Saib tseeb tseeb tus no. Koj tus txiv neej yog koj phem rau poj niam koj, koj muaj lub saib lub ntsws zoo li ko. Nws twb muaj peev xwm peb tus tub tua, ntaus tua tua tua, peb ntaus ib ce ntaus tsis tau tej. Koj ib tug ntuj neeg ntseeg tswv, neeg ntseeg tswv koj. Ntseeg tswv lub siab dub li koj. Peb tug kwv mus maj teb no. Peb leej twg muaj peb siab na. Tsis pub peb hais tau li cas? Tsam no peb tus tuag neb hais tau qhov twg los? Neb peb coj koj tus ntxhais mus tsev xwb mas koj tias peb tuag peb tsis na. Peb ntxim no peb muab nyiag tuaj nyiag tuag koj puas muab saib na. Yog koj twb tuag lawm, koj twb tsis tseg peb nyob txog lub tsev nim no na. Peb ib hnub mas ntshai koj twb muab peb coj mus kaw. Tsam peb ib tug tuag koj twb tsis pub neb kua muag, koj tus vauv koj mus na. Neb ob niam tub mas luag ntxhi tseeb hnub na. Saib tus niam tais no tus no. Tsis no yuav nrov tshaj plaws ces yuav tus tuag na. Koj yog ib tug, peb ib tug Hmoob ua vas. Ua cas koj muab peb tus phem tshaj tsov thiab. Koj sawv ua lus. Koj ces sawv, Tau qhov tes yeej tsis ua cas ces nws kom txhob peb tus tub tua kiag lawm. Tso koj khawb, koj ib tug poj niam zoo li koj xwb koj lub siab tawv luaj li os. Khawb qhov twg no khawb. Kuv tus kwv muaj peev xwm tuaj pab koj ua. Haus ib yam nej haus pem, haus zoo zoo. Koj tus ntxhais tus yam nej kho, peb tus tod koj tsis kho peb, tsis paub twb yog koj nkaus koj tua li koj tsis tus koj lub tua tuag lawm. Tus niam tais no siab tsis zoo lawm, peb tus tuag tuag lawm nyob no lawm. Koj tus tuag nkaus tas mas ntshai, lub qab ntawd peb twb mas kaw os. Nej niam tub tsis ntsib ib tug tau li os tam sim no. Khawb ib hlau ces yog koj luag, khawb peb hlau ces peb twb laug luag. Ib tug neeg ntseeg tswv no mus tua neeg li ko no los? Tsis yog koj tus ntxhais nkaus tas. Koj pom xeeb yog peb ib tsoom ua muam li koj lub siab dub luaj na. Koj lub siab dub tshaj plaws lub ntiaj teb no tsis pom ib tug siab dub yog koj na. Koj poj hnub peb hais tawm hauv, mus nce tswv zog hais na. Koj twb tsis paub koj qha, paub tas koj tus ntxhais ua koj tsis qha. Koj twb tom niam tais kawg, kuv tus kwv li tuaj hlub koj. Peb tus tub zoo tshaj plaws nquag tshaj plaws tuaj no koj luaj tag ob peb daim teb na. Hlawv kub ib lub ntiab na koj siab dub li. Koj koom koj tsis muab tua tuag. Kwv tij tuaj hais no ces koj yuav muab kwv tij cov ua kiag tus hab. Neb ob niam tub muab peb ntxhua dag tseg peb nce toj nqes taug txog lub xeej ceeb no, ntshav muab kaum tau hnub tas no na. Tsis xav thiab. Koj tswj ceev mas koj tswj tus koj mas ntawd. Pem koj peb tsev xeem Hmoob mus mos koj muab peb tub ntaus tuag. Yog peb yam koj nkaus mas muab nab peb tus tod mas koj tsis hais ciaj li koj tsis tshua khaub tod. Nco ntsoov koj los lug koj. Cov kwv tij txwv txawm nyob ib tug caj tuag luag tseem ua plaub ua cas ib tug caj li tuag ua cas tsis muaj tus tom. Peb yuav tso koj khoob khoob ko no los? Qhov hauv tso. Koj khawb los qhov hauv tso. Lawv mam pab koj hauv av xwb ho yog koj khawb tso. Tso nws ua xwb nws twb muaj peev xwm faus tau pem teb no. Tso nws ua xwb. Tub peb xwm faus los tau cas faus tsis los no. Ho yog mej paab niam tais mas lim ziag mas niam tais ua rau mej faus xwb los. Koj saib koj cov kwv tij neej, koj cov kwv tij na. Koj tsis tau koj lub ntsej muag koj muab coj tso twg. Ob tug tuag mas nkaus xwb, ob tug li zos cas tsis muab khaws. Yog zos no cas muab khaws ua dab tsi? Yog ob tug tsis tuag ces ob tug qhia peb puag hnub ib los. Yog tsis khaws mas hais tias yog nws tuag nws tiag. Tsis tuag mas hnub ib koj tsis muaj cai txhum dab tsi, koj qhia peb. Yog koj tsis tuag ces peb fiv ntuj fiv teb ces peb tus nyuag yeej tsis tawm li los mas. Peb tus nyuag tsis txhum peb tus nyuag hais li tawm ne, li hais li hais ko taw tawm ne. Peb tseem tsis pum tuab neeg no peb yeej yuav pum pob txha no los mas. Ua cas tsis no peb ho pum pob txha tag? Peb twb hais tias hnub peb hnub yog tsis tawm mas hnub thib ob tawm, hnub thib ob tsis tawm hnub thib peb tawm. No luag zej luag zog hais tias neeg tua npug nroj ntsuab no, zag no li no mej niam tub tua peb tus tub npug nroj ntsuab lawm. Zag no mas tua neeg npug nroj ntsuab yog mej tiag tiag li lawm. Koj tus vauv twb yog koj tsev xeem Muas cas koj tsis muaj lub siab dub koj niam tub na. Tom ntej mas no tej laug ib txwm caav zag no mas yog mej na. Tam sim no ob niam tub no ua qhia thoob plaws peb cov poj niam Hmoob nyob rau hauv ntiaj teb no na. Yog leej twg siab dub tua txiv ces yuav zoo li tus poj niam no na. Muaj yim cuaj tom ntsuag tsis tau ces muab tej vauv ua tuag ces tso tej ntxhais ua ntsuag hab na. Peb cov neeg no hais tias peb tsis ruam, koj xav peb ruam koj xav ces koj Paj Nyiag txwv nej puab tub tuag lawm, koj tub ua ntsuag txom txom nyem tub txaus, koj tseem muab Paj Nyiag ua ntsuag hab. Nim no Paj Nyiag muab Paj Nyiag tub ua ntsuag hab. Ua ntsuag ib tes dhau ib tes xwb, mej tsis muaj hnub muaj li os. Tua npug nroj ntsuab ces no yog niam tais hab Paj Nyiag tus li mas. Khawb ncaj ncaj tus pas koj rau hauv, los rau tim no tus pas tim no na, tsis khawb khaus li ntawd. Yog tas peb muab Paj Nyiag tua tuag koj puas tseg peb? Twb tsis hnub qab ntshai twb muab peb coj mus kaw, yog neeg ntse no na. Khawb los tus khawb los tus yog tus đứng đằng sau luôn mà. Nws nquag nws muaj peev xwm tua nws khawb. Nws nyiam khawb ib hnub los khawb li xwb. Nws twb peev xwm faus los tag tag faus tsis los no. Txwv nej yawg luj li mej tej ko nws twb faus los los mas. Tsam no tshuav qhov nws nuav nws tseem faus tsis los. Twb yog mej neeg mej tsis muaj xab. Cov tib neeg tseem tswv, hais tias tuab neeg tseem tswv yog ib tug sau ntoo zoo tag kawg no yog zoo li ko. Tab sis ho mus tua neeg na. Peb cov dab txwv nyuag peb tsis tau tua neeg npog no. Peb cov no peb tsis tau nyob saum pum, saib tsis saib dlawb saib zoo lawm. Khawb yog thaum nej los tom saud no peb tus tej laus cov zug tas tseem tsis muaj zug. Tsis tau, tsis tau thov. Tsis tau thov, koj thov, koj thov li koj mas koj qhia nyob hnub ib lawm. Koj txhum koj, koj txhum koj, koj tuag thov. Koj feem khawb. Tsis los kwv tij tsis nrug. Hnub ib ua plaub koj ntxub qhia li koj mas peb qhia lawm. Puab hais tias neeg ntseeg neeg saib dlawb saib zoo na. Tus khawb kuv tua ntag. Mej khawb mas kuv tua mej, mej tsis khawb kuv tsis tua. Cia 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 niam tais khawb. Koj twb muaj peev xwm los tau qhov no koj los tsis los. Cov kwv tij thaum ntawd koj los cas? Nws thov, nws thov li tus thov. Cov mas tsis muaj tus txhum, koj mas tsis yog puab nrug koj tua na, puab nrug koj tua mas kuv tso puab ntag. Puab tsis nrug koj tua, peb tsis nrug koj tua na. Paj Nyiag mej twm ua mej, mej twm tua mej xwb na. Mej ua mej, ua mej, tso koj tus ntxhais nyob mus tua txiv no peb saib na. Nyem koj twb tsis nrug luag muaj ne, tso peb tus tub los nrug koj nyob. Ua kom koj lub neej xwb luag no, ua li cas koj yuav mus phim luag, ua ntsuag ib tes dhau ib tes tsis txaus li. Txwj nkaus tus pas rau tid xwb, koj tsis mus khawb dav los mas tsis yuav. Koj twb txom nyem tag kawg li, cov tub nrog koj nyob cas koj tsis muab pluag siab dub coj muab coj kwv tua. Koj tua li koj ces koj tsuas muaj kws tua li koj hais tias nej mus ntseeg Tswv nej siab dawb siab zoo nej tsis ua kev phem kev qias no ne. Koj saib peb tus tub pluj lawm puab hais tias ua cas ib paab ntseeg cas siab dawb siab zoo ua cas peb tus tub pluj ua cas tseem tsis qhia. Yog neeg ntseeg siab dawb siab zoo tes, neeg ntseeg tub yeej tsis tso koj li os. Cov neeg ntseeg tsis noj ntshav nyoog ib yam koj. Huv tij, tsam hais tias dlaab noj nyoog tab peb tseem noj, peb tseem noj ntshav nyoog, mej twb tsis noj ntshav nyoog cas koj muab peb tus tub noj nyoog no. Nej ua nej cov kwv tij twb tsis paub li. Yus ua tau yus faim ua los. Peb tsis tau pum tig tias peb muab mej hais tas peb tus tub tuag ib tsam tej hnub peb tus tub lug. Tsis yog, qhov no tsis yog peb ruam, peb tsis tau hauv paus ntawm neb, peb tsis tau ua xwb os. Peb tau hauv paus ntawm neb mas tsis no mas peb ua los. Yeej tsis paub, peb yeej paub pes tsawg, tab sis peb yuav taug kom tshwm peb tus tub ntsej muag xwb. Peb tuaj twg peb tsis hais lus, peb hais zoo koj mas koj luag ntxhi koj tas ntshe koj. Peb tus tub, yog peb tus tub txhum peb tus tub twm noj ces nws yeej tsis tawm peb tus li mog. Yog heev tag npaum li ko, kwv tij yuav neeg tso plab yus qhab ces yus qhab thiab, yus yim los muaj yus qhab los. Yog niam tais tua niam tais faus tsis tau niam tais hu nej mus rau faus puas yog? Ib hnub kuv ib hnub peb tsis pub leej twg pab faus kiag na. Peb kom nws los xwb, peb tsis tau muab nws tua li nws tua peb tus tub na. Tseem muab hais, twb tsis tau li hab, tsis tau tseem hais puag peb lus faus puag nrad hauv hab. Koj muab tua faus nyoos a. Koj cov Hmoob no tsis tshaj los koj no, koj paub tsis tau. Sab nyoos xyaa xwb. Koj yog peb tsev xeem Muas ncu tawm koj xwb los mas. Yog mob sab ntshe ib tsev xeem Muas, yog mob sab ces mob los mas. Tsis mob ces koj tus ntxhais lub tsev koj nyiam tua los los li os. Koj tus txiv koj tua tuag cas tus tej los koj tsis ua. Koj tus txiv koj muab peev xwm tua tuag, koj tus vauv koj tua los tuag. Hais rau cov Hmoob ntiaj teb no twb tseem rov qab mus yuav tus ntxhais thiab mas yuav rau tus niam tais no tua dua lawm thiab ob na. Yog has tas koj faus tsis los mas peb muab qauv mus koj cia qab mus tom koj tsev xwb. Koj khawb tsis los qhov no faus tsis los qhov no, yeej khawb rau faus kiag tom koj tsev. Khawb kiag faus kiag rau koj hauv tag nrug koj nyob tag. Koj tus muab ua tuag lawm mas. Yog koj ua tuag muab koj tua qab, khawb kiag tau ces muab koj ntxeev kiag hauv qab tiag qab nees. Tau lub ib ceeb li koj es cas tsis hiam li. Koj tsis npaum peb tus tsev, Vajtswv txoj lus qhia kom los tua tib neeg li no no los? Koj yuav ua kom nej cov Vajtswv muab qab ntuj no puag koob puag npe nrog koj no los? Tos peb tsis hais koj qhuas qhuas tas peb tuaj peb nyiam hais hauv paus tsis muaj ntsws peb cia rov qab peb tos li mas koj tus ntxhais qhia qhov ntawd mas koj tias ntshe peb hais plaub meej ntawd mas koj cia li sawv tsees mus tsev. Peb tos peb tus tub tawm ntsej muag peb ua xwb. Ho peb tsis xws li koj, tsuav tsis pum ces hu koom av tuaj, peb tsis xws li ntawd na. Peb tseem yuav koj cov hauv paus lus rau peb mam li mus npov koom av, tsis tau tias peb ruam ruam li peb tsis npov lawm. Ces koj sib zuv yam koj khawb faus tod li, koj tsis muaj tshav li. Khawb dlav yam, tsis yog khawb ko yam. Koj twb yog tsev xeem Muas, koj saib koj niam koj txiv puab hlo li cas ces koj hlo li lawv nraim li koj niam koj txiv puab hlo. Khawb zoo ntsis yam. Koj khawb tub khawb ceev mas ntsis, tsis muaj tis muaj sij hawm nyob tos koj muab neeg tua koj muab faus npus roj tag koj rov qab los. Ua lawm ua li cuag dlev tuag koj. Dlav rau tej kwv tej tij, tej txiv yim txiv ntxawm poob rhav poob num mas kiaj kiaj tuag. Mov twb tsis los noj mas koj noj mov luag hiv hiv tom tsev xwb. Koj khawb tsis lub no mas, khawb los mas muab koj faus ua ntej. Koj khawb dav zog na, tseem tshuav cov txiag ntawd hab, koj khawb tsis los mas koj pw hauv saib hum koj tsis hum tso. Peb tas yog sim koj yuav hum los no ces tej thaum hum peb tus tub los tam sim no tshuav txha xwb na. Nyiam tsis qha, Paj Nyiag tsis qha no, tsis yog Paj Nyiag tsis qha, yog koj tsis kheev Paj Nyiag qha xwb. Muaj hauv paus lawm xwb, muaj hauv paus muaj ntsws huv si, koj tsis kheev Paj Nyiag qha lawm xwb. Tso koj thoob plaws ntiaj teb no rau peb cov poj niam sawv daws saib ua kev kawm hais tias tua neeg faus ntsuab ces lawv coj yus los no na. Yus mus khawb yus qhov ntxa los na. Tua neeg npau noj ntsuab mas peb tsuas hnov cov laus ib txwm ceev xwb, peb tsis tau pum, zaum no mas pum koj na. Kuv xav tias ntshe lam hais xwb, yog tsis muaj ib tug neeg siab dub npaum li ntawd yog hnub no mas yog koj tiag tiag na. Neb niam tub ko na. Peb saib koj lub ntsej muag, yog peb cov noob Hmoob Muas peb hais los tsis hais. Peb tsis zoo li koj es, tsuav yog tsis yog koj xyaa no ces nyiam tua ib yam tua dliv tua npua tua lo ne. Koj tus koj ntsub tawm no ces twb paub mob koj siab thiab ne. Yog peb lam muab nyias tua tuag nrog saib mob koj siab tsis mob. Koj twb tsis tau tuaj npov peb no, koj twb npov kuv av tuaj tuaj laj vog tim tsev os. Thaum peb tus tub yog koj tus ntxhais los no koj tseem, koj no koj muab yuam yuav no nkawd mus noj tshuaj nkawd yuav tuag, koj tseem tias yog peb tsis tuaj ua tshoob koj tseem npov koj av tuaj ntes peb nram tsev no na, koj paub lo lus no tau. Koj ntse ib yam koj tab koj yuav ntse tsis dlhau. Koj yuav ntse ntse txug hnub tsis kawg hnub koj laus. Koj tseem ntse tshaj puab cov txiv neej yawg nyob ntawm nuav na. Tus koj mas khawb log, koj mas hnub qab nrho tsis muaj tus khawb log koj li los. Koj tseem dev muab koj cab ua sab ua sua yam peb tus tub no xwb hais kiag rau koj lawm. Lim hnub koj ua koj xya tsis muaj tus, koj xya muaj ib tug xwb twb tsis hlub koj ces koj tus ua ntsuag ces lim hnub ces koj tuag ces yim los haib npaum nkaus kws dliv haib peb tus tub no xwb mog. Peb tseem hais, peb muaj kwv muaj tij coob na, nws txawm tuag los tseem tshuav peb kwv tij na. Koj tus ko mas koj tuag mas dev muab koj luag ua zoo koj hlub peb tus tub ntshai lim hnub hais tias koj txaus moo txaus tas tej koj tuag ntshai peb tseem sawv tuaj hais koj hmoov na. Ua cas koj mus ua li ko? Khaws li thaum koj mus, khaws li thaum koj mus, thaum peb tus tub muaj tsib caug rau caug hov lawm. Khaws li thaum koj khawb pem hav zoov ne. Thaum khaws ceev ceev li thaum koj ntshai ntshai neeg tuaj pum koj tsheej hlau ua nav hlau pluj pliag ne. Thaum ntawd koj muaj zog kawg li lauj. Koj kheev lam qha ntxuv ntxuv li hnub ib hais tias yog ob tug noj ob tug tuag ob tug ces peb twb tsis yuav tas koj ua tuaj txug peb mam li ua peb xwb os. Peb yog neeg zoo peb tsis tuaj noog qhov ncaj qhov nceeg ho. Ab meb muaj peev xwm zais peb los muaj 17 hnub nuav li. Peb tug tub tsis txhum peb tug tub dliv li muab hais tawm mas puab li pum mas. Hais tias mus los tsev lawm ntees ob mus maj teb rau maj teb tuaj. Meb muab mus rau maj teb daim ntawv tas ces meb sau xwb mas, meb muab ua mus rau maj teb xwb mas. Muaj tswv yim tshaj plaws sau tau ib daim ntawv tseg tias peb tus tub mus maj teb, mus 20 xyoo los tsis los ces mus tag ib tiam neej tsis los no yog qhov meb hais tias peb tus tub maj teb no tab tsis ntev no tej thaum meb yuav mus maj teb los, peb tus tub mas mus tsis los maj teb tab tej thaum meb yuav mus maj teb los. Ob tug sau ob tug xwb mas xab cov tswv ntawv zoo nkauj tag kawg mas. Cov tswv ntawv yeej tsis yog xab li os. Cov ho ntshe twb tsis paj nyiaj sau ntshe niam tais sau. Niam tais ntseeg tswv ntshe niam tais paub ntawv niam tais sau xwb. Cov kwv tij tom no twb tsis ntseeg npaum niam tais os. Peb sawv daws tseem tsum dag si. Tab sis ua mas ua li, ua mas ua li tab sis tus txwj thaum niam tais ua ib hnub twg puab ua niam tais ua qaug ntaj puab ib tug ces thaum tej thaum puab yuav muab niam tais tas ntees os. Koj cov kwv cov tij leej twg twb swb koj, koj yog tus yeej xwb no. Leej twg twb yaim koj pim xwb. Koj tsis cia nws saib mas tag nrho no nws yog nws tsev xeem Muas xwb. Tag peb pab neeg no tsis, li puab hais tsis ntse ib yam koj li. Ua cas tseem muab dag nce toj nqes taug txog lub zwj teb no peb tus kwv lwj tag li ha. Tau 18 hnub hnub no nkaus na. Ploj hnub 24 lub 2 hlis ces txog rau hnub no ces tau 18 hnub no, kuv suav ntsoov tau 18 hnub no nkaus. Yog tsis yog koj ua tuag ces tag kis peb tuaj muaj neeg pum ces koj yuav los tuaj txug ces koj yuav los quaj nplawv npluav paab koj luaj tag npaum nuav teb. Luaj tag npaum li no rau koj, ua los tsis ib tug zoo los rau koj. Luaj tag ob tag peb plag teb ntuv tag tib tsheej phab hav zoov hov ntawd. Ntshai koj, ntshai koj quaj lawm no. Yog peb tus lam noj tshuaj tuag mas ntshai koj quaj lawm tas ntuj ne vauv vauv, yog koj tuag leej twg paab kuv no. Ua cas koj mus zoo li ko? Has tsis has los yog koj los tuag xwb mas. Ob tug tsis tsim txiaj ob tug noj tshuaj, koj twb qhia tseem nrog zais rau lub tsib no. Zoo ua koj kuv tsis yog tus tib neeg. Khawb cev cev li, khawb sab nrad muaj ntsis dlaav yuav tso txag. Khawb dlaav ntsis yuav tso txag. Muab koj faus kiag lub qhov, muab koj xuas kiag koj mam mus ua twj thais koj xwb. Peb mus ua twj txeem 23 30 xyoo los peb tsis tau tuag. Qhov koj peb muab koj faus peb mam ua twj thais koj. Khawb zoo me ntsis os, tsis hum cov txiv. Koj ua peb tus tub tuag tab sis peb muab koj faus thais peb tus tub peb mam mus ua twj thais koj tub los. Khawb li nej khawb tod ne. Khawb ib yam thaum koj khawb ntej na, thaum koj muab tau tuag koj mus tso koj khawb na. Khawb li hnub koj khawb tom hav tauj no. Nej cov ko nej twb tsis kam ua ntawd nej tseem pab thiab mas yog nej tua peb tus tub hauv tog. Dlaim ntawd đầu tiên mej tsis kam ua ntawd na. Tsam no yog mej leej twg lam mus zaub nam tais mas yog mej nrog nam tais ib cag no yog nej nrog niam tais tuag nkaus ntag na. Nej cov ntawd nej kheev lam kam rau peb, peb tus tub tawm ntej no thiab os. Koj fais pe na, ib tug koj pe ib pem na. Xav kom tus twg nrog koj khawb mas ib tug koj fais pe ib pem na. Koj pe leej twg mas pe ib tug mas pe ib pem. Mus pe leej ib pem los no nws khawb qhov ntxa no na. Kuv niam tais no tam sim no nws thov neeg na. Pe ib leeg ib pem los nrog nws faus na. Tsum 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 tsum. Koj no cov koj yuav los lawm. Peb mas hais hu yog yog li. Koj thov tus twg koj fais pe hais nrov nrov na, suav nrov nrov na. Koj xav tas xav koj yuav dhau los koj mus tij ua pem koj tau koj mus pe. Pe. Hais nrov nrov. Koj thov tus twg thov. Tus niam tais no saib tsis zoo. Pe, pe yog yog li. Siab tsis zoo mas pe ib tug zuj zus no lawv mus nrog khawb. Ib tug tuab neeg tuag leej twg tsis paub mob siab, koj li koj kuj mob siab os. Hais yog yog li. Hais nrov me ntsis, hais tsis muaj nplais. Hais nrov nrov peb tsis hnov li. Hais nrov nrov, qhia tus ntaus nrog peb tus tub tuag rau peb tam sim no. Yuam kev kuv muab tau tuag kuv los tij saib. Nej cov ua hauj lwm phem ua ncaj ncaj nraim. Nej cov ua hauj lwm nej ua ncaj xwb na, tshav peb tuag neeg mob peb siab. Peb tuag neeg nej tsis pub peb ntaus tau ib teg kiag. Yog mej los mej kuj npau taws kuj hais peb ib yam na. Peb ntaus ib teg nws tsis tuag. Peb lam ua nyiag tuag mej lam tseg peb os. Koj ntaus, koj ntaus, koj tuag koj ntaus los lauj. Koj ntaus los. Tam sim no pe lawv ib leeg ib pe tias cov hluas no los pab khawb na. Nws khawb pem nws txawj khawb diam tab sis nyob ntawm no nws tsis paub khawb na. Puab khawb no ces mus yaum xwb. Yog peb tus tub, yog peb tus tub yog koj tsis tuag tuag ces dliv tsis hais ko taw yeej tsis tawm li mas. Tab peb tus tub yeej tsis txhum peb tus tub, tsis tau dliv hais ko taw tawm li mas. Koj xya mas koj li txawj mob plab li mob koj siab. Muab xab koj tom no. Ho peb tus tub peb xya los tsis mob peb siab. Cab lawv nraim li koj tswm xab koj muab xab tuag yog no dai npaum koj li no na. Koj tuag koj khwv koj txij ntshav rau no koj tau puab nrhav los koj lwj tag yog no na. Pom tag hnub no koj thiaj tsis ntev xwb mas. Cov tom ntej ces koj pw hauv qab nkaus mos. Hnub no koj poob tswm koj ntaus zuj zus, koj ntsaug tshau zuj zus, ntsaug zuj zus, peb ua neej nyob. Cov laus tom ntej ces koj yuav los tuaj sab hauv qab txias no. Ib tug tib neeg muaj mob tseem coj mus kho kom ciaj mas ua cas ib tug tib neeg tuag nyoos li no. Hnub no tshuav koj lam hais koj lus zoo, peb hais lus zoo rau koj xwb ne. Peb tseem tso fiab rau koj quav paj nyiag mus ua neej koj noj 80 tom mas. Muab peb tus tub tua tuag mas. Tog no koj hais tias peb coj mus peb tsis los quav, koj yuav quav los yog xav xav koj muab peb tus tub ua tuag lawm. Tus tub tua kuv nyaj, kuv tus zeb txaj no tag tias saum ntuj tua los neeg tam sim, zeb no tab tuaj tam sim. Ces koj tuab lus yog koj saib ib tug yog koj ntag. Ntuj ntuj dlav tsoom ntuj ntuj nqaim. Yog koj hab tsis yog peb saib yam yog koj tuab leeg no. Ua plaub tsis ntshai plaub ntag li lawm. Tua twb tsis ntshai kwv tij tuaj kwv tij li. Noj qab nws tsis lam dlav dlab lam dlav ni tuaj tua tuaj los. Peb tsis xeem muas hais tsis hais tso koj tus koj tsis. Saib puas nqaa choj tiag os. Choj hab. Ces koj ncaws Hmoob dub nqa tuaj. Aub, twb muab tes taw noj tag twb tsis muaj tes muaj taw tsis muaj taub hau, yuav cas hnav koj ces khaub ncaws Hmoob dub ntawm koj ne. Koj lub neej ces ris noj ces los tua peb tus tub no twb tsis muaj ko taw. Peb tus tub moog li cas cas lim hnub nam tais moog li ntawd xwb los mas. Tus neeg peb tus tub ces, peb tus tub ces cas yog tsis muaj ib pluag sab li nuav ces tawm. Lub sab dlub li nam tais mas foob qhov ntuj ua ib tas neeg puab ntshai tsis los li. Tsis los, tsis los, tsis los, puab ntshai nam tais noj li ntag. Tej hnub mas yuav noj lus, thov koj noj lus koj li haib koj li lais. Yog meb tau los tau ua tuag lawm tas meb hais li nraim nws tus tas no. Tsam no mas nws khawb qhov ntxa tas nws ho yuav mus xaws khaub ncaws peb tus tub hnav. Nws yuav mus xaws cov teem kiam no peb tus tub na. Ib tug neeg siab dub siab dub tiag tiag, ntseeg Vajtswv li peb cov neeg uas raws li kuv pom lawv ntseeg Vajtswv mas lawv twb tsis kov cov no, tsis kov peb cov ntseeg dab no cov no na. Tiam sis tus niam tais nws muaj peev xwm tua tau peb tus tub tuag na, nws tseem mus xaws khawb qhov ntxa faus si na, nws tseem mus xaws pam rau peb tus tub si na, xaws teem kiam peb tus tub si na. Xaws zoo zoo os, tsis lam ua dog ua dig lawm, peb tsis yib ko lawm. Hnub no peb neeg tuag mas peb siab lawm, peb tsis yog li hnub ib tuaj peb ua zoo zoo rau koj ntawd os. Yog mob sab ces twb yog koj tsev xeem muas mob sab ces koj mob mas yog nuav kev kam kuv na. Kuv yog tsev xeem Thoj, muaj ib tug tsis yog kuv xyaa hais tias yog kuv tus nus tsev xeem Thoj tuaj nrug kuv nyob, qhov twg tsis yog kuv tseem muab, qhov twg tsis loj kuv tseem muab sav. Vim tus yuav los kuv tus ntxhais ntshe kuv tus ntxhais kuv tus vauv los yim zoo li kuv tus tub kuv xyaa, kuv hlub tshaj sav. Koj tsheej nam teb hav zoov tid nim no koj thov kwv thov tij mus leej twg nyiam pab koj luaj. Rau peb tus tub ruam li khwv nkaus tau mus ntuv tag koj thiaj plag zoov tid xwb los mas. Koj tsis muab tuag nto. Txij no mus ces txij no tub tuag lawm ces no tsis muaj twg nrug koj luaj, tsis ces koj thov koj luaj tag tsis no xwb ces koj tus tub qab los mas. Koj siab phem tshaj plaws, thov foom koj ib hnub koj nkees zus ib hnub koj nkees zus ces yuav plaub hau yuav hle ib txo zuj zus mus na. Neeg siab phem koj na. Tom ntej no tej laus tas tua neeg npaug nroj ntsuab ces mas li pum meb tua neeg npaug nroj ntsuab xwb. Tsis qoob kuv peb tus tub tuaj nrug koj khwv no koj tsis los noj li os. Cov kas fes no los peb tus tub puas zeeg tag. Koj tsis los haus tub lub, tsis los tes tub lub no. Mus ua daim teb puag tim daim teb kub kub hnyiab tid los ua tau ces nas noog muab noj kom tas mus xwb. Koj tuag cov ceg zoo li peb tus tub. Peb tus tub nrug koj nyob na, koj khwv los npaum twg los peb tus tub yuav ua nyob, peb tsis nrug koj nyob mog, peb tsis nrug koj nyob, koj los npaum twg los nws yuav lug nrug koj noj. Luag tej ces luag saib tsis dlub ces ua loj sav dlaaj zeb ho koj tej ces muab peb tus tub tuag ces dlaim twg los nqub dlawb paug xwb mog. Nws yuav lug nrug koj noj zuj zog ib qhov zuj zog mus na. Peb tsis nrug koj nyob puag teb no, nws yuav lug nrug koj noj. Tsis zoo kuj nrab neeg tuaj tua, nrab dlab tuaj tum na, nrab phub xab tab me zeej tuaj tum kuv na. Cas ib tug tuab neeg cas yuav mus ua lo lub siab dluj lo li ko no. Koj twb yog tsev xeem muas hab xav, xav yog vis zum yog koj hlub ces twb vis zum li koj tus tub los xav. Txom nyem txaus lawm koj yuav tsaa kom koj tej ntxhais muaj es luag tais ua niam tais txom txom nyem tab sis tus ntxhais yuav ua kom luag qhuas luag, yam paj muag tom tej luag tsis luag. Es koj twb tu ntsuag tsis txaus koj tseem rov qab muab koj tus ntxhais ua kiag ntsuag muab peb tus tub ua kiag tuag hab. Mas tib hnub Vajtswv nqus taw xwb. Koj tus ntxhais yuav tuag kaum Vajtswv twb tsis nqus taw, puab hais tias saib zoo Vajtswv li yuav, tsis saib zoo Vajtswv tsis yuav, tus koj yog Vajtswv. Ib ntsis mam mus thaij tus ntxhais lub ntsej muag rau nej saib, nej cim zoo zoo tsis txhob mus yuav tus poj niam zoo li no na. Ib ntsis peb mus tom tsev peb mus thaij tus ntxhais lub ntsej muag rau nej saib os. Yog hais tias koj ua yog tias neeg coob npaum li no coob ces lawv yeej tuaj koj tos na. Neeg coob ces coob tuag li no. Tus txiv neej yawg tus es niam txiv xya hlo mus tus, ho txiv neej yawg los tsis tau pum ib lub pim no ces ntshai li tus xauj koj tus ntxhais. Ua ces faus tsis tau, ib leeg faus tsis tau. Niam tais ua mas tus ntxhais yuav ob leeg peb leeg li faus tau. Qhov no nws tus ntxhais twb niam tais. Nab hlau peb, nab hlau neeg muaj zus na, kuv twb mus saib tias kom cov cab nab hlau mas tsis yog neeg tos dlig ne, cov nab hlau tab hlau hlau luj ib tus. Cov nab hlau ib hlau vam tub ib tus, tub mus ib tus no. Koj tus ntxhais nrug peb nyob puas yog zoo ntag na? Peb paub nws ua num ua cawv ua lawm. Kuv saib ti nkaus cov nab hlau mas yog neeg muaj zus. Neeg tos dlig cov nab hlau ncawm tsis los. Koj tus ntxhais mas tseem ua los num ncaws yog tub na. Neeg tos dlig hais tsis los tuag. Tseem tuaj luaj los tsheej plag zoo, tsheej plag ib ob daim teb li no. No yog nyias ua nyias na, nyob koj nyob twg peb mus noog nyias na. Koj xav kom nyias tuag los xav kom koj tuag los xav kom neb tsis tuag? Hais kuv li. Koj tsis hlub koj tus ntxhais, koj ua los koj kiam koj tus ntxhais puas yog? Los koj ntxhais ua tuag nyias, nyias tuag. Chim no koj hais tias yog nyias na, chim no peb tso peb ua nyias xwb na. Ob tug ua tsis hais tias ob tug ua xwb los. Yog neb tsis muaj paus mab li tuag xwb nyaj. Yog hais tias yog nyias ua nkaus, chim no peb ua nkaus nyias nkaus tub plig nyias qhib tam sim xwb mas. Nyias ib leeg nyias nyias ua thaj los sab coj mus faus, nyias nyias muaj zus mus ncaws tej nam nav hlau pluj pleg li hos. Thaum tias koj rov tsaug plaub li koj tuaj thov kuv, kuv tuaj thim. Niam tais hais tias lub roob tauj kuv muab peb tus tub faus hos, niam tais lub roob ho muaj ib tug tswv mas ib xyoo tus ib tug nyuj no na. Tswv ces yog koj ntag los. Tus maum tsov tom neeg muab tua faus nroj ntsuab ces tus no. Tus leej twg, xyoo koj tus peb tus na, lim xyoo saib koj tus kwv tus tij los koj tus leej twg na. Los lim xyoo tseem rov qab tus txug koj tus. Lim xyoo ces koj muab koj ob niag koj xya muab tus kiag noj kom tas xwb. Tshuav koj ob tug na. Koj ob tug tuag muab koj saib xwb mas. Muaj tsis quaj mas. Tuag nrhiav peb cov nyuj. Tab tus zoo li ko txawm nyob los tsis muaj nqis dab tsi rau leej twg os. Tub ua ntsuag tsis txaus tseem muab tej ntxhais ua ntsuag tseem muab peb tej tub tua npug nroj nyoog tseg. Neeg tsim txiaj mas tias tseg ua niam rau me tub me nyuam no, neeg zoo li ko ces tua mus xwb. Tsiaj li tsiaj tseem hlub tsiaj tej me nyuam tus ko. Tsov li tsov twb tsis tom tsov tej me nyuam ho. Xav tas koj puas tsawg xyoo los mas. Yuav nkag qhov lawm. Xav zoo yuav los lawm, meb yuav nrug moos los meb yuav nyob. Koj tsis tseev muab dlaim koj tag koj hauv ncoo ua ntej. Mus pw hauv ntej no. Hauv zoo pw them ne. Txoj kev tuag tsis muaj leej twg xav tau na. Txoj kev tuag peb tus tub tsis tau muaj 30 xyoo na, peb tus tub tseem xav ua neej na. Peb tus tub tsis tau muaj ntawv tuag na. Koj tus ko koj twb xav ua neej nyob mas. Koj laug li koj yuav tuag koj tuag mas. Tshaib plab twb tseem paub mus hais ib teg mov noj luag ntxhi tom tog tsev os. Peb mas yog peb nam ua txhaum li no mas peb nyob tsis los ntawm nuav, peb tshee nyo hab peb ntshe quaj thov ncig leej xwb lauj. Ua cas nyiag meb ob lub qhov ncauj yuav ntawd nrov nreeg li. Koj qheb mas qheb os, tsis qheb peb tso koj ua ntej os. Tsam no peb tso koj ua ntej ntag na, loj qhov lawm na. Muab ntaub pua rau mas peb muab koj ua ntej ntag na. Qhov no mas nws tua neeg mas nws tsis tau qhia xwb, nws yeej tias koj ua niam mas nws yeej tsis nres koj hais. Tiam sis mas tsam no nws tua neeg hab neb tua neeg mas nws lam nrog koj npog xwb os. 25 caij nyiaj ne. 25 caij nyiaj ne, lub maiv ob nti hab 25 caij nyiaj ne. Ua cas peb tus tub lwm tag tsis pum nyiaj nyob twg, tsis pum leej twg khaws los 25 caij nyiaj hov. Ho yog 25 caij nyiaj ntshe mej noj tag. Neb ob niam tub koj tsis tas ua neej li no, neb niam tub koj ces yeej tuag mus zoo dua xwb. Nyob los hnyav av xwb. Koj ces nrov qhov kuv dig koj no. Koj teem lub qhov nrog koj muaj tub koj teem nrog koj os. Peb hnub ces koj nkag nkaus nrog koj. Nws ua xwb tej tsis ua, nws ua nws. Koj lug niam tais li. Lug me koj. Cov no peb tsis hnav cov no. Ces no mas tig rau koj. Koj nrhiav khau nrhiav ub no los nrhiav tam sim. Tsis yuav hais lần hai đâu nhá. Mẹ con người có cái mức hạn chế của nó thôi. Tsuav yog niam tais muab niam tais txhais khau ntawd rau rau ces los. Ua niam tais dab qhuas xwb, rau niam tais nyob. Hnub no yuav haus los los taij niam tais xwb. Thiaj li nco ntsoov rau tau niam tais tus hneev taw los tom tsev os. Ces yuav xav haus ntshav nyoog. Nyuam nyuam ne, ob hnub tom ntej nyuam nyuam tom lawv tus công an viên lub tsev na, peb hais twb tsis los koj. Tsis los khau lus ces tsis muaj khau mas tsis ntsoom koj ib tus neeg no. Thaum khwv ces koj muaj nqa khau tuaj xwb. Tsam no hle tom khwv rau peb tus tub rau na. Ntuag twb tau no, yog nws li ntuag twb tau xwb. Nws pom xeeb muab los tuag los. Tuag kom thaub dua ntuag tag los qhov mus tsis pom cas. Hle kiag niam tais txhais khau noog rau peb tus tub rau lawm. Twb hais tias mus maj teb lawm no ces tso siab los mas leej twg. Koj saib leej twg muaj khau mas koj yuav txais hab los yuav dhau nyiaj yuav yuav. Koj tso ib tug mus muab xwb, koj nyob koj nyob zoo zoo koj tso tsis tso xwb. Koj thov koj cov ntawm koj ib tug mus muab xwb nyaj. Koj fais ntim su kuv tsis tuaj yog kuv tus kwv no lawm. Koj ntim tsis los su tuaj. Ua txaus txaus li os. Ntim su xwb. Koj tso yuav luag koj ib tug caij tsheb mus ceev mas muab tam sim tuaj nrad. Muab nyiaj rau tus, nta maiv rau tus nqa nyiaj nqa tuaj, nqa ntuag. Muaj peb sim. Mas peb kwv tij muaj, peb tsis noj, peb tsis noj, peb ces peb ces sawv nraum, peb tug kev deb tuaj. Tsis tim ib tug niam tais zoo li koj ko mas hnub no mas ntshe noj luag qhov haus luag ntxhi twb tsis muaj plaub muaj ntug no na mas. Koj kom leej twg muab khau tuaj kom muab kiag tam sim lawm. Los txhais khau hov, los txhais khau hov ntag los mas. Niam tais tuaj muab txhais hov ces ua niam tais dab qhuas ces tseev kho xwb. Ib hnub yuav noj yuav haus los tais niam tais na. Ua su hov. Mam li tau txhais neev taw lus mog. Koj saib kuv tib neeg txog sawv daws, koj sim saib saib. Muab vauv tua tas tshwm qaib tuaj tua vauv noj. Zoo phem na. Koj tus vauv twb yog koj ib tsev xeem nkaus ntag, tab koj tseem muaj lub siab dub nkaus hab no niam tais. Peb tus tub mas tsis yuav ne, koj nrog koj muab txhom. Koj yuam, koj yuav, muaj lub nab dub, peb tub tsis yuav koj yuam yuav. Tsis nyob seb caj dab tsi. Muaj lub siab dub ua muab peb tus tub ua tod. Niam tais lawv muab, koj muab mas ua lawv dab qhuas lawm, lawv neeg lawv muab lawv xwb. Tsis yog peb neeg lawv neeg, ua lawv dab ua lawv qhuas. Peb xav zoo, xav tsis zoo mas ntshe koj twb ciaj khau los. Tsis maj li, kuv tus kwv nej muab nqa los tso tav no lawm. Tsis maj. Tsis maj tam sim no lawm. Mi nas nws nyob tsev ne. Nws nyob no hab pem yiav, nyob mas. Phải nhanh như lúc mình trộn đấy. Phải nhanh lên. Tib leeg koj tseem mus log loj tod hab khaub los mas. Koj ces kuv vaj mus kab loj saib mas. Koj faus koj twb faus los sai kawg li. Koj ntaus kiag tuag koj twb faus los sai, tsam no koj ua tsis los ib yam thov li. Tais lom li ces ib maj ntsis, ib maj lawm. Nqa cov koj muab. Koj tas mus. Ua neej nyob ua tus neeg zoo, cas ua neeg phem xwb na. Tsam no npaj siab saib tau na. Peb tus tub ces tsam no peb yuav qhib rau nej sawv daws saib na. Ib hnub tas no peb tsis tau pom li na. Muab tiaj rau ib qho tiaj tiaj ua zoo zoo rau nav xwb os. Hnub ncauj kawg hnub tuaj peb tuaj nthe peb ne, mus twg lawm? Tsam no ces kom niam tais muab niam tais txhais khau uas niam tais nplawm nplawm av no rau peb tus tub rau na. Thiaj tau tau niam tais tus hneev taw los nrhiav niam tais noj na. Yus muab ntaus tuag yus cia muab liam yus tus ntxhais tias. Khwv koj noj los plaub tsib lub hlis no koj tsis nco nws ib qhov txiaj ntsig li no. Ces mas ces muab khaub dua kho. Npaj siab saib tau na. Peb tus tub ces lwj tag li no lawm. Tshuav txhais nplooj taw thiab cov pob txha xwb na. Saib tus neeg zoo li no tag li na. Tshuav tus txha nqa qaum, tus txha nqa qaum tej pob tsaig ces no na, hau muab kaws tas li no na. Tshuav lub taub hau lub ntawm no na. Tsam no ces tshuav ob txhais ncej puab xwb na. Niam tais kho kho los peb tus tub rau lawm, tshuav ob txhais ko taw xwb na. Aub muab tej plab hlaub no noj nqaij tas li na. Nws dab nws qhua lawm, nws dab nws qhua lawm, nws dab nws qhua lawm, nws kwv kov nws. Peb tus tub yeej tsis muaj cev tsis muaj tes tsis muaj taw li os, tsis muaj taub hau li os. Tag hnub no nyob kis mas koj cia li coj niam tais, hab coj koj tus poj niam. Nej tus siab dub rau koj mas koj li coj koj su. Pob txha Hmoob ces zoo li no na. Leej twg tsis tau pom pob txha Hmoob ces yog cov no na. Koj yog niam tais dab niam tais qhua. Cia no mus koj mus nrhiav niam tais noj na. Koj niam tais tag mam ua koj noj lawm. Koj yuav noj yuav haus koj niam, koj poj niam niam tais. Coj los poj niam mus ua teb rau koj noj, aub los coj los niam tais mus aub su koj noj. Koj dab koj qhua, niam tais yuav noj noj niam tais, kawb kawb niam tais, koj tshaib koj qhia koj nrhiav niam tais xwb koj tsis los, peb koj tsis pub neeg lawm. Koj twb los niam tais ntseeg tswv ces koj coj los niam tais mus xwb lawm. Koj tsis yog peb neeg lawm, koj yog niam tais neeg lawm, tsis no koj yuav noj yuav haus koj los thov niam tais lawm. Koj yuav kawb kawb niam tais, sau niam tais lawm. Koj mus dawj lub tsev lawm. Koj muab lub taub hau rau zoo tom no hab. Thaum zoo zoo, thaum tua twb puag los zoo na. Nyav tau npaum ntawd twb puag los coj los los mas. Sim no tuaj ncov ncov koj xwb, koj ncov tsis los. Tshu lub tshu tog qwb tsis niam tais. Tshu cov tshu laim tom nrau xwb. Tshu tom nrau. Tshu laim sab nrad. Tshu laim sab nrad. Coj koj tshu laim sab nrad. Tshuav tib co pob txha no nkaus xwb na. Tsis yuav, yuav koj cev tsheb koj tus tub, koj muab rau koj tus tub muab lawm. Kam coob ib yam no li na. Saib zoo zoo tsam muaj pob txha. Niam tais khaub dluav koj hnav koj caum niam tais os, niam tais ua ob tug tsho koj hnav koj, tub caum niam tais os. Tsuas tso niam tais tseg os, niam tais txuv twg koj txuv twg os, niam tais mus ncig toj koj ncig toj, niam tais nqis taug koj mus nqis taug. Niam tais mus ncig toj koj nqus taw, niam tais mus nqis taug. Koj thawb niam tais, niam tais nplog. Nyob saum neej no koj nkawd qhev ces tsam no koj tuag mus dab nco ntsoov los tos mus koj qhev lawm. Kam coob npaum li no lawm, dub kiag li no xwb. Koj tuag mus lawm koj mam los coj lawv mus ua koj qhev. Ua neej koj thauj ob tug ib se peb tug peb tug. Muaj tes tso ncaj li. Ib txhais sab pem sab nrad. Lub tsho ua rau hub tuaj. Nrhiav qhov tso ncoo os. Ua li kuv ua zoo. Ua zoo thiab los. Hnav huv tuaj, hnav huv tuaj yog, hnav huv tuaj npug yog. Muab niam tais txhais khau rau rau si lawm. Tshee tshee ib tug Hmoob dub ntawd na zov na. Koj tuag koj los nrhiav niam tais xwb, koj tsis muaj kwv muaj tij lawm. Cov no yog pob txha tib neeg na, leej twg tsis tau pom mas saib no na. Koj li mus tso txhais khau koj, koj li mus, koj li mus, koj tsis yog peb neeg. Koj li yuav noj yuav haus koj mus khaub lus tais lus nrug koj ua koj li koj noj. Yuav noj yuav haus koj yuav los nrhiav koj. Poj niam xwb na. Txij hnub no mas peb haib tsis laig koj li. Koj caum Paj Nyiag, koj caum Paj Nyiag na. Yog koj dab koj qhua, koj caum ob tug tsis su. Koj ob neej, koj tsis ob tug ntsa, yog koj tuag koj coj ob tug mus txwv koj ntsa. Koj khwv rau ob tug noj ces koj tuag mus ces koj yuav tos ob tug mus khwv rau koj noj lub dab na mog. Koj ev tsis tau los koj yuav tos ob tug mus ev rau koj. Puag tes puag taw pw zoo zoo tos niam tais ua koj noj na. Niam tais thiab koj tus poj niam ua koj noj na. Koj ua nkawd qhev koj tuag kiag tos koj nkawd ua koj noj. Koj ncu ntsoov los tos ob tug mus ua koj qhev. Koj luaj tag peb daim teb rau ob tug lawm, yuav coj ob tug mus luaj teb rau koj ua no koj noj lawm. Peb tus tub tuag tsis muaj taub hau lawm, nej saib ntawm no lawm tsis muaj taub hau lawm. Qhov ntawd puas yog ntsej muag mas? Saib seb puas yog ntsej muag tso mas. Saib ntsoov niam tais, koj rau niam tais txhais thov kwv los koj nco ntsoov caum niam tais os. Kuv tab niam tais tub qev koj niam tais xav khaub koj niam tais ib yam. Tsis lub niam tais caum tsuag koj no. Niam tais faus na. Tus niam tais ib xyoos noj ib tug tsiaj no no na, saib mas. Ib xyoos tom ib tug no na, tsov ib xyoos tom ib tug neeg no na. Koj saib no cov niam tais uas cov txiv ntxawm no twb yuav zoo tshaj plaws mas li pab nws thiab no, yog tias nyob li kuv nkaus mas yeej tsis pab li os. Cov txiv ntxawm no zoo tshaj plaws li lawm. Lawv twb tuaj pab npaum no, ua cas nws ho tsis thim xav nws lub siab thiab. Khawb pem no na. Niam tais, khawb pem no mus. Khawb los tag nrho no no ntag na. Tej ntoo no khaub xwm rau peb tus tib neeg peb twb tsis khaub xwm na. Koj ntoo du lug no koj saib nws tus ua. Cas na. Tsam no ces tso rau lawv faus xwb peb ho yuav mus tsev lawm na. Ua lawv dab lawv qhua ces peb ho yuav mus lawm na. Tsam no ces peb sawv kev mus tsev na. Peb yuav mus lawm ces soj qab saib tsuas ntxiv no mus seb yuav ua cas ua na. Nus tsis tau tiav na. Qhov no tseem tso rau tub ceev xwm yuav ua tus niam tais thiab tus nyab, tus nyab mas lawv coj lawm tiam sis tshuav tus niam tais tseem nyob ntawm no. Qhov no cia lawv faus lawv na. Tso ua niam tais dab niam tais qhua niam tais hle khau huv si rau rau thiab ntawg rau niam tais si lawm. Es peb mus tsev na.